Ngwipyaw ai kabu gara a lu ai jahpawt, laban jahpawt rai u ga law. Shawng nnan Karai Kasang a hpung shingkang mying ningsang chyeju ni hpe shawng shakawn shagrau mayu hku re. Dai ni chyoi pra ai, ban sa ai, laban nhtoi hta e, Karai Kasang a mungga htawn tsun lu ai ahkaw ahkang lu majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Dai ni mungkan hta byin nga ai, kap na ana zingri kaba rai nga ai, COVID-19 coronavirus a majaw e, anhte nawku htingnu kata hta kamsham ai anhte nawku hpung masha ni rau rai na nawku daw jau lu ai aten n lu timung, online hku na Karai Kasang a mungga hpe jawm hkam la lu na ahkying aten lu ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai. Dai ni anhte jawm myit mang na, n-gun jawm la na matu, ngai lata da chyum ga lahkawng hpe hti na re. Marku a kabu gara shiga laika daw kaba 11 daw kaji 9 hte 10 hpe shawng hti na. Shawng e sa wa ai ni hte hpang e hkan ai ni mung gaw, Hosana, Madu a mying ningsang hte du sa ai wa gaw a nga ai law. Anhte a wa Dawi a du ra ai mungdan gaw a nga ai law. Tsaw htum ai shara e Hosana rai wa u ga, ngu nna jahtau garu ma ai. Matut nna, Zahkari a laika daw kaba 9, daw kaji 9, Ziun numsha e, nachying kabu gara nga mu. Yerusalem shayi sha e, garu jahtau u. Yu u, na a hkawhkam wa nang hpang de du ra ai. Shi gaw dinghpring nga nna, hkye hkrang la ai lam shapraw nu ai. Shi gaw sumnum ai myit rawng nna, lawze ntsa e rai sa, lawze kanu a kasha a ntsa e jawn nga ai. Dai ni gaw anhte Palm Sunday, Sanun Lap masat nhtoi hta e, ndai hti lai wa chyum ga hpe lakap nna, Madu hkye la rit, Hosana ngu ai ga baw de jawm n-gun la ga, ngu nna shawng nnan ga saw mayu ai re. Yesu gaw shi a sape ni hte Jerusalem mare de e shi lawze kasha jawn let, Jerusalem mare de shang wa ai nhtoi mung rai nga ai. Ga shaka dingsa prat hpe yu ai shaloi, myihtoi ni tsun da ai hte maren, shi gaw ap kau hkrum na shawng na bat hta e, shi gaw shi sape ni hte rau rai na, Yerusalem mare de sa wa ai. Sanlum bum na, Behtani hte Bethpage kahtawng makau de du jang, shi gaw shi sape lahkawng hpe dat dat nna, mare de dat dat nna, lawze kasha hpe la wa shangun hpe e shi htet dat ai. Shi sape lahkawng mung dai lawze kasha hpe la wa ai shaloi, Yesu gaw lawze kasha jawn let, Yerusalem mare de e shi shang wa ai. Masha law law wa tinang a hpun ba ni hpe lam hta nyep let, shi hpe kabu gara jahtau garu let hkap tau la ma ai. Shanhte garu ai nsen hta, jahtau ai nsen hta, Hosana, Madu a mying ningsang hte du sa wa ai gaw a nga ai law, ngu ai jahtau garu ai nsen ni hpe na lu ai re. Hosana ngu ai lachyum hpe yu ai shaloi gaw, Hebre ga hku na gaw hkye la rit ngu ai, tsun, hkye la rit ngu ai lam rai nga ai. Hosana ngu ai ga si galu hpe yu ai shaloi, Yehowa Karai Kasang anhte hpe hkye la rit law ngu ai lachyum rawng nga ai hpe mu mada ai. Hti lai wa sai chyum ga ni hpe lakap nna, dai ni anhte jawm n-gun la na matu, lam masum hpe n-gun jaw mayu ai. Yesu gaw Yerusalem mare de lawze kasha jawn let shang wa ai shaloi, dai ni anhte myit n-gun la na matu, nambat langai gaw, shi gaw, shi nan Messiah, Meshia lam re ai lam hpe e shi madun nga ai hpe anhte mu mada ai. Yuda ni a myit mada ala nga ai, shanhte a hkawhkam Messiah ngu ai hpe shi madun nga ai hpe mu lu ai re. Yesu gaw Yerusalem mare de lawze kasha jawn let shang wa ai hpe yu ai shaloi, ga shaka dingsa prat hta, hpyen majan hta awng dang ai wa hpe, Yerusalem htingnu de shang wa ai shaloi shi hpe kabu gara mung masha ni hkap tau hkalum la ma ai. Gara hku hkalum la ma a ta hpe yu ai shaloi, Madu a mying ningsang hte du shang wa ai wa gaw Hosana rai nga u ga, ngu nna shanhte shakawn shagrau let, Sanlum lap ni hpe e gali ya let, shanhte hkap tau la ai hpe mu mada ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 118 daw kaji 25 hte 27 hpe hti yu ai shaloi, ndai lam hpe mu mada ai re. Dai majaw, dai ni anhte a myit mada ala nga ai, anhte a hkawhkam wa hpe yu ai shaloi gaw, masha n re ai. Anhte a hkye la Madu, Hkristu chyu sha re ai hpe dai ni anhte myit dum na matu ahkyak nga ai re, tsun mayu ai re. Lahkawng ngu na hta gaw, shi chyu sha anhte a kamhpa ging ai wa re ai hpe i shi madun nga ai re. Hosanna ngu ai lachyum nan hkye la rit ngu ai pru nga ai hpe mu mada ai. Dai aten hta shawa masha ni gaw shanhte a hkam sha ai lam hpe tsun shapraw nga ai ahkying aten mung rai nga ai. Roma ni up hkang nga ai aten hta Yuda ni, Yuda masha ni shanhte a yak hkak jam jau ai lam amyu myu hpe shalawt ya lu ai wa du ra ai, ngu na myit mada let, Yerusalem mare de shang wa ai Madu Yesu Hkristu hpe, Hosanna ngu ai kamhpa let, shagrau let, shi hpe hkap tau la ma ai hpe mu mada ai. Dai gaw, shanhte a myit mada ai hpe shapraw ya lu ai wa gaw, Yesu chyu sha re ai hpe shanhte kamsham ai, kamhpa ai lam hpe i ndai lam hta anhte mu lu ai re. Dai ni anhte mung, anhte hta byin hkrum ai, anhte a tsin-yam tsindam amyu myu hpe i shalawt ya lu ai wa gaw, anhte a hkye la Madu, Madu Yesu Hkristu chyu sha re ai hpe dai ni kamhpa na matu, kamsham na matu, anhte myit dum ra nga ga ai hpe tsun yu re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 118 daw kaji 8 hta, Yehowa hta shingbyi ai nga ai wa gaw masha wa hpe shamyet nga ai hta grau kaja nga ai. Dai ni anhte shingbyi ai gaw masha n re, anhte arawng sadang n re, anhte a ana pa wa mung n rai nga ai. Yesu chyu sha re ai hpe dai ni anhte Shakawn Kungdawn shara gaw anhte hpe shadum sharin nga ai hpe anhte jawm n-gun la ga. Masum ngu na hta gaw, shi gaw lam woi madun ai wa re ai hpe ndai kaw mu lu ai. Hpa ni anhte hpe lam woi madun nga a ta hpe yu ai shaloi, sumnung ai myit, shagrit shinyang ai myit hte i dinghpring ai lam hpe shi madun nga ai Karai Kasang re. Shinggyim masha ni hta rawng ra ai myit masin hpe shi ndai kaw madun ai hpe anhte mu mada ai. Yesu gaw lawze kasha hpe hpa majaw shi jawn let Yerusalem mare de shang wa ai ta? Shi gaw sumsing lamu a hkawhkam wa a kasha re ai hte maren, hkrit hkang ai hku na shi sa mai. Rai timung, ndai lam hpe shi hpa majaw lata a ta hpe yu ai shaloi, shi gaw shi a magam bungli amu ni hpe jahkum tsup na hte gyit nem ai lam hpe shi lata la ai lam hpe mu mada ai. Mayat hti lai wa sai. Zahkaria laika daw kaba 9 daw kaji 9 hta tsun da ai hte maren, Yesu gaw gyit nem ai lam hpe shi madun ai hpe i, dai ni anhte hpe i madun nga ai hpe mu mada ai. Shinggyim masha ni hta shagrit shinyam ai myit rawng ra na matu shi madun nga ai hpe anhte myit n-gun la ga. Dinghpring ai lam hpe shi madun nga ai re. Myihtoi Amos laika daw kaba 5 daw kaji 24 hpe yu ai shaloi, dinghpring ai lam hta hpa baw ni rawng ra a ta hpe yu ai shaloi gaw, tara rap ra ai lam hte i, tinang a lit hpe chye ai wa rai ra ai hpe shi madun nga ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu madun nga ai, n-gun jaw nga ai lam ni hpe yu ai shaloi, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hta mung, tara rap ra ai hte, tinang a lit hpe tinang chye na matu ahkyak nga ai hpe i, dai ni jawm n-gun la na matu ga saw mayu re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte hta hkam sha nga ai, byin nga ai, anhte hpe i shalawt ya na, hkye la na matu gaw, Yesu Hkristu chyu sha re ai hpe dai ni mungga hku na anhte kamsham n-gun la mai hku re. Shi chyu sha anhte a kamhpa ging ai wa rai nga ai. Shi chyu sha anhte hpe lam madun ai wa rai nga ai hpe dai ni anhte jawm n-gun la ga. Tsawra nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte hpe e, anhte hta byin nga ai, anhte a tsingrang tsindam hkam sha ai lam ni mahkra hpe shalawt ya lu na wa gaw, Madu Yesu Hkristu chyu sha re, shi gaw anhte na Hosana, anhte hpe e hkye la na wa re hpe jawm n-gun la ga, ngu na, dai ni Karai Kasang a mungga hpe e ndaram mi hte e karan kachyan ai re law. Hkap madat n-gun jaw nga ai ni, hkap madat na Karai Kasang a mungga hpe n-gun la nga ai ni yawng a ntsa hta mung, Karai Kasang a chyeju, anin karin kabrat hkra anhte jawm hkam la lu u ga, ngu na Karai Kasang a mungga hpe ndaram mi karan kachyan let hpung tim dat nngai. Yawng ngwi pyaw, simsa, kabu gara, chyeju hkam la lu ga law. Amen. Anhte kyu jawm hpyi la ga. Anhte hpe tsawra ai hte tutnawng bawsin lu hku chyeju jaw ya n jin ai Wa Karai Kasang e, dai ni na ngwipyaw ban sa ai laban ninghtoi hta, Madu hpang de rau sit shang, nawku daw jau lu ga ai majaw, chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e grau nna dai ni tsan lun lap masat laban re ai. Nawku Htingnu hta hpung masha law law hte wu wu di di n nawku lu rai timung, tinang a kun dinghku, tinang a dum nta kaw dinghku masha ni hkum hkum ra ra, Madu hpang de sit shang nawku daw jau lu ga ai majaw, chyeju dum ga ai law. Wa Karai Kasang e, ndai zawn, tinang a dum nta, tinang a shara hta nga shanu nga let, Madu hpang de sit shang nawku daw jau nga ai Madu tsawra ai kashu kasha ni, langai hte langai hpe Karai Kasang wa shaman ya rit. Karai Kasang wa makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Madu Yesu Hkristu, lawze kasha jawn nna Yerusalem mare de shang wa ai masat dingsat, tsan lun lap masat laban rai nga ai hte maren, dai Madu, Yerusalem mare de shang wa ai aten hta, ma ni kabu gara tau la ai zawn, dai ni, anhte mung dai Madu hpe, anhte myit masin kraw wang kata hta, anhte asak hkrung lam hta tau hkalum la let, dai Madu hpe kabu gara jawm shakawn shagrau lu na ahkaw ahkang chyeju Karai Kasang wa shaman ya myit ga. Wa Karai Kasang e, mungkan ting hta kap pra nga ai hkrit hpa, ana, zinli kaw nna, Madu anhte hpe makawp maga la myit. Madu anhte hpe shim lum ai chyeju jaw ya myit. Ndai hkrit hpa, ana, zinli anhte kaw n du n pru u ga, n hkrum n hkra u ga, langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku nna, langai hte langai hta ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya myit ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Wa Karai Kasang e, nawku Htingnu de anhte n du lu rai timung, tinang a myit masin kraw wang kata hta nang Madu hte ani sha nga let, tinang a dum nta masha ni hkum hkum ra ra rai nna, ndai zawn Madu hpang de sit shang lu ai mung, Madu a chyeju rai nga ai. Lam shagu hta Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku nna, anhte hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya rit. Ndai tsinyam tsindam, ali awaw, ana ahkya, ndai kaw na Madu anhte hpe shakawt shalai la myit. Madu a shim lum ai chyeju singkaw shaning npu kata hta anhte hpe shim da nna, du na hkying ten ladaw ni hta grau grau Madu a mauhpa chyeju lam hpe shakawn kungdawn lu ai ni, sakse hkam lu ai dinghku masha ni rai lu nna, anhte hpe lam madun la myit, anhte hpe lam woi la myit, anhte hta ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya rit. Anhte buga, anhte ginra hta ndai hkrit hpa, ana, zinli n du n pru u ga, ndai hpe makawp maga lu na tsi hpe e gin shalat nga tsi jau ya ni ntsa e mung, lawan dik ai hku tsi ni hpe gin shalat shapraw lu na ahkaw ahkang chyeju Karai Kasang wa lam hpaw ya myit. Shanhte hpe nyan hpaji machye machyang shaman ya rit. Dai ni na chyoi pra ban sa laban nhtoi hta yawng gaw ngwipyaw ai wunli chyeju hkam la lu ai kashu kasha ni hkrai byin tai lu na matu, Madu anhte hpe lam woi makawp maga nna, anhte hta ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya myit ga. Lam shagu hta anhte hpe makawp maga lanu lahku lam woi shaman ya ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta chyeju shakawn akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Nye kyu hpyi ga hpe na ya rit Madu, madat la ya Madu, myit sim ai jaw rit. Amen. Ngwipyaw du Madu, hkye hkrang la Madu, tsi sara ni tsi sara kaba rai nga ai, anhte sagu rem wa kaba, Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan majang tawn da nhtawm, matut nawng hte hpe tsawra let makawp maga, lanu lahku nga ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai shawang myit kaba hte, Chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng nang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni na chyoi pra ban sa laban nhtoi hta Madu hpe kabu gara sit shang nawku jau jau nga Madu tsawra ai kashu kasha ni anhte langai hte langai a ntsa e, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Amen, Amen, Amen. Yawng ngwi pyaw nga myit ga law.